Mida sa teed? Mida sa teed? Ma kolin ka siia. Ma mõtlesin, et hea kui üle tänava. Saab teine teisel külas käia ja... Mida? Ei, miks? No, siin on sellist... mõnusat vaimsust. Mis ma tegin? Mis sa tegid? See on kultuurikeskus. Mis asi? Südalinna kultuurikeskus. Selles saab meie kultuurihäll. No, hetkel on seal sees küll ainult üks lumevemm. Aga küll saab. Küll saab!